18-inik ukiullip Kueruni sanimuinnaat Qaqortumi tammaaneqarneraniit qaammat ataaseq qaangiuttorlu politiit paasiniaanerannut tunngasumik paasissutissanik pingaaruteqarluartunik nassaarput. Tassa ima pingaaruteqartigivoq massakkumut ujaasiffissarput annikillerujussuarpoq. Juullernissaanut niuffanneq pillugu aallakaatitsinitta naalernerani aamma tusagaqarumaarpugut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. 18-inik ukiullip Kueruni sanimuinnaap Qaqortumi tammaaneqarneranit qaammat ataaseq qaangiuttorlu politiit paasiniaanerannut tunngasumik paasissutissanik pingaaruteqarluartunik nassaarput. Kueruni sanimuinnaap kamippai Qaqortumi Tasersuup sinaaniittut arpattartumit sapaatip akunnerata naanerani nassaarineqarput. Kamippaat nassaarineqartut Kueruni sanimuinnaap pigigai ilimanarluinnartoq Kujataata politeeqarfiani politikommissærip Laila Fleischerip KNR-imut uppernarsarpaa. Kueruni sanimuinnaq novembarip 12-aanili tammaaneqalermat taanna ujaarineqalerpoq, ilaatigut Qaqortumi innuttaasut namminneq piumassutsiminnik ujaaseqataanerisigut ingerlanneqartumik. Kueruni sanimuinnaap kamippaasa nassaarineqarnerini paasiniaanerup ingerlariaqqinnissaa ajornannginnerulersoq Kujataata politeeqarfiani politikommissæri oqarpoq. Tassa ima pingaaruteqartigivoq massakkumut ujaasiffissarput annikillerujussuarpoq. Paasissutissat pinnginnerannik Qaqortoq tamaat ila ujaasiffissatut isigigaluaratsigu. Taava massakkut uku nassaartoqarnerata kingorna ujaasiffissarput millisipparput Tasersuarmut killilerlugu. Massakkuminngaanniit suleriusassarsi qanoq ittoq ingerlatilissavisiuk? Tassa massakkut nalunaarutigereernikuuara ataasinngormat aqqartartumik ikiortileqarluta Tasersuarmut aqqartitsinikuuvugut, misiliinikuuvoq ujaasilluni. Kisianni Tasersuup aamma ima imia annertunermut kisimiilluni ujaasineq aamma killeqarami. Arlaatigut takussutaasinnaasunik nassaarnikuunngilaq. Taamaalinikkut nalersorluariarlugu Arktisk Kommandokkut attaviginikuuagut oqareernittut ikiortiseralugillu aqqartartunik arlalinnik ataatsikkut aqqartitsinissaq siunertaralugu. Qaqortormiut namminneq piumassutsiminnik ujaaseqataaneraat maanna unitsinneqarallartoq Laila Fleischerip ilanngullugu aamma oqaatigaa. Aappaagumut aalisagartassiissutit Naalakkersuisuni tallimanngormat siuliani aalajangiiffigineqarmata qaleralittassat ukioq mannatut amerlatigiinnassasut aalajangiunneqarpoq. Saarullittassiissutillu biologit innersuussutaanit amerlanerujussuit pisassiissutigineqarlutik. Aqutsiveqarfik Qeqertarsuup Tunuani 9200 tonsit qaleralittassiissutigineqarput, naak 6400 tonsit pisassiissutissatut biologinit innersuussutigineqaraluartut. Aqutsiveqarfik Uummannami 9500 tonsinik pisassiisoqarpoq, 6500 tonsit biologinit innersuussutaagaluartut. Aqutsiveqarfik Upernavimmi 9500 tonsit Naalakkersuisuni pisassiissutigineqarput, biologit 6300 tonsit innersuussutigigaat. Naalakkersuisunit 36.000 tonsit saarullittassiissutigineqarput, tassa biologit inassutaannit 22.000 tonsit sinnerlugit amerlanerusunik saarullittassiillutik. Biologinimmi innersuussutigineqaraluarpoq saarulliit 13.952 tonsinit amerlanerusut aalisarneqassanngitsut. Naalakkersuisunit biologit innersuussutaat qaangerlugit sinerissap qanittuani aammaarluni aalisagartassiissutigineqarput, aalisagartassiissutillu innersuussutigineqartunit amerlanerujuaannartassappata aalisartunut tamanna kingunerlussinnaasoq Pinngortitaleriffimmiit naliliipput. Sinerissap qanittuani qaleralittassiissutit saarullittassiissutillu biologit innersuussutaanit amerlaneroqqipput. Biologilli siunnersuinerminni aalisakkap iluaqutaajuarnissaa nalilersuutigisarpaat. Altså, den biologiske rådgivning, den er afgivet på basis af de informationer, vi har. Pinngortitaleriffimmiit paasissutissaatigut tunngavigalugit siunnersuisarpugut. Aalisartut aalisakkanik qanoq pitsaanerpaamik iluaqutiginnissinnaanersut nalilersortarlugu. Aqutsiveqarfinni ukuusuni Qeqertarsuup Tunuani, Uummannami Upernavimmilu qalerallit tunisat siorna ukiup affaani siullermut sanilliullugu appariaateqangaatsiarsimanerat aasaq oqallisaaqaaq. Tamannalu pillugu KNAPK-mi siulittaasoq aalisarnerup inissisimanera pillugu ernumasoq Sermitsiamut aggustimi ima oqarpoq. Ukiuni kingullerni aalisapiluttoqarnera tamatumunnga pissutaavoq. Qaleraleqassuserli ilorraap tungaanut aallassappat pisassiissutit appartinneqartariaqartut biologit oqariartuutigisarpaat. Qaleralittassalli ikilisinneqassanngitsut aalisarnermut naalakkersuisup aasaq naqissuserpaa. Ungasinngitsukkut maani oqariartuutigisara tassa ukiuni tullerni ukioq manna pisassiissuteqarsimanit allanngortinneqarnissaat naatsorsuuteqanngilagut. Ikilineqassanngillat. Aap. Qaleralittassallumi ikilisinneqanngillat. Saarulliillumi aamma sinerissap qanittuani aappaagumut innersuussutigineqartuniit 22.000 tonsinit amerlanerusut pisassiissutigineqarput. Aalisagartassiisarnerli biologit innersuussutaat qaangerlugit pisoqartuassappat aalisakkap aalisartup kaasarfimmiussaanut iluaqutaanera killeqalersinnaavoq. Det er, at man får en dårlig udnyttelse af bestanden. Det vil sige, at man kan risikere at få Aalisakkat naammattumik iluaqutigineqanngitsuussapput. Tassa aalisakkanik mikisunik iluaqutigineqarsinnaanngitsunik amerlavallaanik pisaqartoqartoorsinnaavoq. Aalisakkat ima ikilisittoorneqarsinnaapput aalisartut isertitaanut akiligassaanullu pitsaanngitsumik aalisarnerliorsinnaapput. Avannaani taartumi qulimiguulinnik angallassinerit killilersorneqalerneranni Uummannaq nunaqarfiilu eqqorneqarnerpaassasut Inatsisartunut ilaasortap Jess Svanep paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Erik Jensenip akissutaani erserpoq. Taama allaaserisaqarpoq Sermitsiaq.AG. Qaammammi massumani qulimiguulinnik Uummannami eqqaanilu angallassinerit 19 procentit tikillugit ajorseriassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Qaanaap eqqaanilu angallassinerit 6 procentimik ajorseriassasut naatsorsuutigineqarluni Upernavimmi eqqaanilu angallassinerit 5 procentimik ajorseriassasut naatsorsuutigineqarlunittaaq. Erik Jensenilli akissuteqarnermini erseqqissarpaa taartumi angallassinerit killilersorneqalernerannut maleruagassiornerit Naalakkersuisunit qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanngimmata. Tasiilami inuusuttuaqqat inuusuttullu katillugit 361-iusut sunngiffimminni ornittagassaannik kulturikkut illorsuarmik pisaarnitsartik naatsorsuutigilersinnaavaat. Tasiilami inuusuttuaqqat inuusuttullu kulturikkut illorsuassaat nutaarluinnarmik pilersaarusiugaasoq suliniummit taaguuteqartumit Siunissaq uagut pingaarpumit ineriartortinneqarpoq. Danskit aningaasaateqarfiata Lokale- og Anlægsfondinip Tasiilami meeqqat inuusuttut Kommuneqarfik Sermersoorlu peqatigalugit suliniut inooqatigiinnikkut kulturikkullu allannguinissaq ukiut aappaata affaata matuma siorna aallartippaat. Tassalu tamanna maanna piviusunngulerluni. Kulturikkut illorsuup sananeqareerluni 2019-imi atulernerani nipilersornermik, qitinnermik, inuit timersuutaanik unammiuarnernit, erinarsornernik oqaluttuatoqqanillu atuffassisarnikkut sukisaarsaatitut atorneqalersinnaanera naatsorsuutigineqarpoq. Saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap sapaatip akunnerata siuliani inerniliussaani erserpoq sumiorpaluutsit pillugit nunaqqatigut nikassartarigut, taamaattoqarneralu ilisarineqarpoq. Tasiilameersoq Nuummi ilinniartuusoq misigisimasarpoq Tunumiunini pillugu nikassarneqarluni. Tunuminngaanneerni gameinnalakangaatsiartulaa Nuummiippugut, Nuummiissunngoqatigassaagut. Nunatsinni kisimi sumiorpaluutsinik aporaattoqanngitsoq oqaasileriffimmiit erseqqissaatigaat. Nunani allani taanna, sumiorpaluutit arlaat, sumiorpaluutit ilaanninngaanniit pitsaanerusutut, tusarnernerusutulluunniit isigineqartarnerat. Taanna takornartaanngilaq ajoraluartumik. Uanga peqaraluarpoq aamma taanna. Ajoraluartumillu tunumiunit tamanna takornartaanngilaq. Sygdommimik misigivara, ilaqutariit neriniartarput meeraanertut ila aqqulaani, tunumiisoraluaqalinnginneratta naluara kia anertikka, qaangilermalugit ilinniarfeqqilaartut ila upaavaajartut ila oqarfigivaallugit soorlu tunumiupalaat. Narsingatak Kuku ippassaaneerannguaq tunumiusut oqaaseqartuunini pillugu uparuarneqarluni ima akivaa. Toqqaannartumik allaffiginikuuakku utoqqatserluta oqaatsigut uagut aamma allatulli atorusuttaratsigit. Taava tassani akigaminga, oqaatsigunnguup paasisinnaanagit tusarniinnermik. Narsingatak Kukup ajornaquteqanngitsumik tunumiusut kitaamiusullu oqaatsit atorpai. Nunamini nunaqqatiminiillu oqaatsitigut nuanninngitsunik pineqartarnini ulloq manna tikillugu tupigusuutigiuarpaa. Uangaalluni eqqarsarnartoqartorujussuuvoq ila, tamatta Kalaallit Nunaanni innuttaassuseqarpugut, allatulli aamma uagut oqaatsigut atorusukkaluarpagut, kisianni inuit ilaqarami allanik oqaatsinik akuerinninngitsunik taamaallaat kitaamiut oqaasii tusaarusuttarlugit. Sumiorpaluutit eqqummaariffigineqarnerusariaqartut oqaasileriffimmi pisortap siunnersuutigaa. Kiisalu. Isumaqarpunga aamma una suli pikkoriffiginerusariaqaripput sumiorpaluutit ersarissarlugit tulluusimaarutigitut inissittarnissaat. Arlaat suulluunniit aqqutaasinnaapput taamatut sumiorpaluutit atorlugu saqqumilaartitsineq. Allamut. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortap tullersortaatalu naammaginartumik inissaqartinneqannginnertik pissutigalugu illoqarfimmut allamut nuinnartariaqalernerat Kommune Kujallermi politikerit ajuusaarutigaat. Politikerinillu neriorsuutigineqarpoq inissianik sanaartortoqarnerulissasoq. Kommune Kujallermi politikerit ilaat tujormipput. Tujorminaqaaq, tujorminartorujussuuvoq. Borgmesteri aamma ajuusaarpoq. Soorunalimi ajuusaarnarpoq aamma Kommune Kujallerminngaanniit taanna ajornartorsiut eqqumaffigalugulu iliuuseqarfigivarput. Illup eqqaaninngaanniit, illuminngaanniit. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortaq tullersortaalu naammaginartumik inissaqartinneqannginnamik illoqarfimmut allamut nuutariaqalernerat ippassaq ilanngutassiaraarput. Najugarisarput toqqissisimanartinnginnera pissutaanerpaavoq. Aputeqalernerani appussaarujussuartarami. Inissaarukkatta illoqarfik qimattariaqalernikuuarput. Ajornartorsiulli Qaqortumiinnaanngilaq, Nanortalimmi Narsamilu inissiarpassuit pisoqalisut oqummillu eqqugaaqisut amerlapput. Massakkut inissiarpaarujorujussuit maani Qaqortuinnarmi, Nanortalimmi, Narsamilu. Kisitsitaa eqqaamanngilara kisianni amerlasoorujorujussuit massakkut mateerneqarput igalaamut matigiinnarlugit inissaaleqisut amerliartortut. Ila ataqatigiinnginnami taanna. Ajoraluartumik ilinniartitsisuinnaanngillat eqqorneqartut. Aamma maani Qaqortumiinnaanngilaq. Kommune Kujallermi tamanut eqqivivugut. Taamaammat pilersaarutigut ukua pimoorullugit aamma timitalersorluunniit naammassinissaat tikillugit suliarissavarput. Aamma neriuppunga Namminersorlutik Oqartussat aamma tassani suleqataanerat annertussasoq. Kommune Kujallermi inissiat 168 pisoqalisut oquttullu matuinnarneqarsimapput. Immaqa taakku 168 ilivani, taakkunani nutaat 24 pilersinneqarsimapput. Taamaammat namminermi taanna oqareerpoq ajornartorsiut annertusoq. Kujallermi Illuutit A/S pilersipparput taamaalilluta 2018-iminngaanniit inissiat 20 sanaartortussaassavarput ukiuni tulliuttuni siunertaalluni inissiat 40 anguneqarnissaat. Kommune Kujallermilu inissianik naammaginartumik pitsaassusilinnik sanaartortoqalissasoq Kommune Kujallermi illuatungiliuttut aamma qularutiginngilaat. Soorunami iluarsineqartariaqarpoq. Iluarsineqassooq aamma. Apeqqutaaginnarpoq qanoq piffissaq sivisutigisumik atorneqarumaarnersoq. Kommune Kujallermi sanaartornerulernissaq anguniarlugu Kujalleq Illuut A/S ullumikkorpiaq pilersinneqarpoq. Danmark Ruslandilu qalasersualerngusaapput. Danmarkip Issittumi imartap naqqa 895.000 kvadratkilometerinik angitigisoq aatsitassanillu uuliamik gassimillu annertuupilussuarnik pisuussuteqarfiusoq piginnittussaaffigiumallugu ukiut pingasut matuma siorna piumasaqaatigaa. Ruslandillu qalasersuarmi immap naqqa tamannarpiaq aamma piumasaqaatigisimavaa. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip ukiumoortumik tusagassiortunik katersortitsinermini erseqqissaatigaa sumiiffik pineqartoq Ruslandip ilagigaa avissaartinneqarsinnaanngitsoq. Nutaarsiassaqartitsivik AFP taama allaaserisaqarpoq. Putinillu oqaatigaa Issittup ilisimatusarfigeqqinneqarnissaa Ruslandimiit salliutinneqartut ilagigaat. Sumiiffiup nunaviit arlaannut atanera Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi nunaviit qanoq imminnut atanerat pillugu ataatsimiittartoqatigiivinit aalajangiiffigineqartussaavoq. Nunatsinnut uteqqissaagut. Juullernissaanut ullut aqqaliliinnanngortut orpiup ataaniittussat tunisulissat suunerussanersut pisiniarfinnut paasiniarpagut. Meeqqanut, arnanut angummullu tunisutissat ukioq manna sooratarsinnaaneri tipisuulaariartigit. Qinigassarpassuit ila alutornartut amerlaqaat. Pisiniarfiit isertaqattaarlugit pilersaarutaanngitsunik pisiniarnissaq qaninnerusutut ippoq. Pisiniarfinnilumi assigiinngitsuni tunisaanerpaat nutaajusarput alutornartuullutillu. Hvad sælger I mest af i år for op til jul? I år, der er det Isaksen Design, så fordi at de Isaksen Designimiit ukioq manna tunisaqarnerpaavugut nukappiaqqanummi angutinut niviarsiaqqanullu aamma atisaliornikuupput. Soorlu ukua ilisarnaatigilluakkatik atorlugit naqiterititsisimapput kjoleaqqanik allaat marlunnik ukiullit naammagisinnaasaannik. Taava meeqqanut ukua aamma piukkunnartorujussuit. Aamma ataatsimoortut soorlu taniutit aamma tassa apeqqutigineqartuaannartartut. Ja. Assigiinngitsorpassuit imarivai. Pisiniarfiillu ilaanni juullimut tunissutissat siornarnit allaanerugaanngitsut soqutigineqartuarsinnartut tassaapput. Taakku suunuku? Tassa ukua pilerineqartorujussuusarput juullilernerani meeqqanut pingasuninngaanniit arfineq-pingasunut tungaanut ukiulinnut atorneqarsinnaasut. Nu her de sidste cirka 2 uger op til jul. Juullernissaanut sapaatip akunneri kingulliit marluk orpiup ataaniittussat tunissutissat tassaanerupput Legot Dublollu. Taamatullu arnanut tunissutissatut pisiarilluarneqartut tassaapput sassaalliinermi atorneqartartut kusanarluinnartut. Tassa ukua aallartilluartorujuupput Royal Copenhagenit tunisaasorujuupput massakkut. Tuninerpaasarpagut ukua soorlu julegaveæskekujuit ataatsimoortut soorlu ukua apeqqutigineqartuaannartarput soorlu gaveæskit ataatsimoortut soorlu tarnutit. Arnanut taakkua aamma piukkunnartorujussuupput. Taava soorlu assigiinngitsorpassuit pigivagut. Nukappiararujussuarnut angutinullu tunissutisiarineqarnerusut tassaapput. Tassa ilimagisorujussuarput aamma malugereerparput iPhone 10 imaluunniit X aamma taaneqartartoq. Tassa taanna pilerineqarsuarpoq, aamma tikittut amerlavallaarneq ajoramik, kisianni tunisaasorujussuupput ukua. Saniatigullu aamma PlayStation 4 soorunami ukioq manna aasiit tunisaasorujussuussooq. Ukua aamma soorlu tassa akiminnut aamma naleqquttorujussuit Matasiminngaanneersut. Angutinut ukua tipigissaatitallu aamma tipigissaatitaqanngitsut ingerlasarput. Neriulluta kissaatigisasi juullimi piumaarisi, sisamanngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq, kisianni KNR-ip nittartagaani knr.gl-imi nutaarsiassat allat aamma atuarneqarsinnaapput. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarniarisi.